Вот смотрите, что делают вандалы. Хуыцауы нӕма ныххатыр кӕна, чидӕриддӕр дӕ уый. Хуыцауы фыдӕхтӕ уӕд. Ам кувӕндон у, мӕ кувӕндон ми бын ахӕм митӕ гӕнӕн нӕй, мӕ дӕ фыдӕх уӕд. Чидӕриддӕр дӕ у.